Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime me ratsionaalarvulise astenda kastmest, ehk siis võtame vaatlusele sellised astmed, kus astme näiteks võib olla ka murd. Tuletame kõigepealt meelde, mis on ratsionaalarv. Näete, ratsionaalarvudeks on näiteks arvud 3, 0, miinus 5, aga ka loomulikult näiteks 1 kahendik, või siis 2/3. Ja nii edasi, nii et ratsionaalarve loomulikult on lõpmata palju. Ja kui me hakkame nüüd rääkima siis astmest, siis kõigepealt tuletame meelde üldse astme mõiste. Arv A astmes N on siis aste. Ja juhul kui N on meil naturaalarv, siis astme mõiste on ju defineeritud nii, et näete, me korrutame arvu A tema endaga täpselt n korda. Ja see võrdus loomulikult kehtib siis juhul, kui n on vähemalt 2, et n on siis suurem võrdne 2. Juhul kui n-i väärtus on 1, siis me saame A astmes 1. Ja iga arv astmes 1 on võrdne arvu endaga, nii et siin ka erilisi probleeme ei teki. Iga arv astmes 0 on võrdne 1-ga, nii on defineeritud. Välja arvatud siis juhtum, kui A ise võrdub 0-ga, sel juhul siis me ütleme, et kirjutisel 0 astmes 0 ei ole arvu tähendust. Nii et need kolm seost on meil varasemast juba tuttavad. Ning ka negatiivne astme näitaja on meil tuttav. A astmes miinus n on 1 jagatud A astmes n-iga. Noh, loomulik on siin eeldada, et arv A ise ei tohi olla siis 0. Näiteks 3 astmes miinus 2 on sama, mis siis 1 jagatud 3 ruuduga. Ja 2/3 astmes miinus 2. Murru puhul mäletame seda, et me pöörame vahetame ära siis lugeja nimetaja ja saame 3/2 ruudus. Nii et need neli seost on meil varasemast juba tuttavad. Ja nüüd hakkame siis vaatama, mis juhtub sel juhul, kui meil on astme näitajaks murd. Kõigepealt me vaatame ühte juurt. Näete, vaatame siis viiendat juurt arvust 2 astmes 15 ja küsime, et millega selle väärtus on võrdne. Aga juure taandamise valemi tõttu me teame, et tegemist on ju siis 2 kuubiga ehk 8-ga. Ja loomulikult me võime siin teha, näete, niimoodi, et kirjutame selle kõigepealt siis selle juure aluse veel ümber. Näete, 2 kuup astmes 5 ja nüüd me teame, et n-is juur a astmes n-ist võrdub a-ga ise siis. Ja nii, et näete, saame 2 kuubi ehk 8. Ja sama asja me võime nüüd kirjutada ka teistmoodi. Näete, 15 jagatud 5-ga on ju 3. Ja kirjutame siis astmena 2 astmes 15 viiendikku. Ja me oleme juure ümber kirjutanud astme kujule ja 15 jagatud 5-ga loomulikult on 3, nii et saame jällegi 2 kuubi ehk 8. Nii et näete, need kaks arvutust annavad loomulikult meile siis täpselt ühesuguse tulemuse. Nii et vaatame korra veel üle, näete. Ja nüüd saame siis kirjutada ühe valemi. Saab loomulikult siis tõestada, nii et ilmselt õpetaja on seda tunnis ka teil teinud. Ja kui
ei ole , siis tõenäoliselt õpite kitsa kursuse järgi , seal loomulikult seda valemit siis ei tuletata . Küll aga öeldakse , et kui meil on tegemist siis murrulise astendajaga A-astmes M jagatud N-iga , siis on see täpselt sama , mis N-is juur A-astmes M-ist . nii et see ongi siis , näete , meil ratsionaalarvulise astendaja ja siis juure vaheline seos ning seda valemit läheb meil paljude ülesannete lahendamisel siis ka tarvis . nii et näete , 2 astmes 3/4 siis tähendab seda , et meil on tegemist neljanda juurega arvu 2 kuubist . nii et kirjutame siis neljas juur arvu 2 kuubist , aga kuna arvu 2, kui võtame 2 kuupi , saame 8, nii et neljas juur arvust 8. ja kui me võtame nüüd kuupjuur , kaks astmes viiest ehk siis 32, siis me võime ka selle juure , näete , kirjutada astmena ja kui me astmena kirjutame , siis saame 2 astmes 5/3. nii et valemit saab kasutada mõlemat pidi , nii vasakult paremale kui paremalt vasakule . ja nüüd on siis üks väike harjutusülesanne , võite panna video korra selle koha peal korraks seisma , et kirjutaks siis murrulised astendajad juurena . nii et pange video korraks seisma , tehke see ülesanne ära ja siis kontrollige üle . nii et videot ei maksa enne käima panna , kui olete need 8 väikest harjutust teinud . nüüd oleks siis aeg hakata kontrollima . 2 astmes 1/3 , näete , tähendab siis seda , et tegemist on kuupjuurega arvust 2 . 2 astmes 1 loomulikult on 2 , nii et tegelikult selle astme näitajat 1 ei pea kirjutama , nii et lihtsalt piisab sellest , kui kirjutame kuupjuur 2-st . 3 astmes 3/4 , neljas juur 3 kuubist . ehk siis neljas juur arvust 27/3, me oskame ju kuupi võtta . ja ongi sellega kõik . miinusmärk nüüd midagi meil eriti keeruliseks ei aja , sellepärast et miinusmärk jääb lihtsalt siia astme ette . ja tuleb siis kirjutada lihtsalt siis näete , viies juur arvust 2, nii et miinusmärk on loomulikult siin siis juure ees . nii et seda miinusmärki ei tohi mitte mingil juhul viia siis juur alla . Eriti hull lugu on siis , kui on paarisarvulise juurega juur , siis on kõik vale . 3 ühendikku loomulikult on 3, aga kui me tahame seda siin kirjutada nüüd juurena , vaadake , siis tekib selline probleem , et ei saagi nagu hästi juurena ju kirjutada , sest esimest juurt pole olemas . ja loomulikult me kirjutame 6 kuupi ja sellega on ka see lugu lõppenud . nii et valemi puhul peab ikka vaatama , kas seda valemit on võimalik siis kasutada . 4 astmes 1/4 , loomulikult näete , nüüd tuleb siis neljas juur arvust 4, sest 4 astmes 1 on 4. Aste 1/2 , tasub meelde jätta , on alati ruutjuur , näete . ja arvu 2 me siis juurijasse ju ei kirjuta . Seda 2 ei kirjuta ja 3 astmes 1 on 3, nii et tegemist on ruutjuurega 3-st . Kui nüüd mõni küsib , et mis saab , kui ta selle 2 sinna kirjutab , no aga midagi ei saa , aga eks see natuke naljakas on . aga üldiselt ei ole kombeks kirjutada . Kuupjuur arvust 5 . nüüd loomulikult selle 3 me peame juurdesse kirjutama , siit me enam ei pääse kuhugi . ja nüüd on siis tegemist 10. juurega arvust 3 .
kolm astmes üks loomulikult on kolm. Nii et sellega ka meie ülesanne on siis lõppenud. Nüüd vaadake üle kõik kaheksa ja kui tegite kõik õigesti, siis järelikult on ju kõik juba korras. Nii et näete, jätame siis meelde, et arv astmes üks kahendik tähendab siis ruut juurt sellest arvust ja astmes üks kolmandik on siis kuup juur. Nii et need on nagu kõige sagedamini kasutatavad juured ülesannete puhul. Aga loomulikult võib ka siis olla teis mõni teine juur. Noh, näiteks ka astmes üks neljandik ja see ei ole mitte midagi muud siis kui neljas juur arvust A. Ja kui te neid peast teate, siis ei ole vaja ju pikalt kirjutada. Võtame nüüd järgmise ülesande, näete, see on vastupidine eelmisega. Meil on vaja juured kirjutada nüüd astmetena. Võimalikult siis mõistlikul kujul, valem on teil ees olemas, nii et jällegi siis näed A astmes M kattud N-iga on N-is juur A astmes M-ist. Ja kui me hakkame nüüd ülesanded lahendama, siis selle valem järgi me ka teeme. Nii et võiks jälle panna siis arvuti vahepeal seisma. Ja kes seda nüüd ei teinud, kes seisma ei panud, siis vaatab lihtsalt edasi. Nii et näed A astmes tuleb siis nüüd 2 kolmandikku. A tuleb astmesse 2 viiendikku. Nüüd tuleb siis arv A astmesse 7 kuuendikku. Ja siin on üks väärake, panin korraks küsimärgi siia. Saab kirjutada seda ju niiviisi, näete, et A astmes 7 kuuendikku, vaadake. Ja 7 kuuendikku on ju 1 terve ja 1 kuuendik, ehk siis 6 kuuendikku ja 1 kuuendik, näete, nii et saab kirjutada korrutisena. Ja kui me nüüd edasi kirjutame, siis selle A jätame loomulikult juure ette. Nii et tuleb, näete, tulemuseks siis. Aga kuna meil juurt praegu ei ole, siis me kirjutasime astmena, nii et A korda A astmes 1 kuuendik. 4 astmes 1 kolmandik. 2 astmes 3 seitsmendikku. Nüüd tuleb meil kolm astmes 2 kümnendikku, aga 2 kümnendikku saab taandada, nii et tuleb siis tegelikult ju 1 viiendik siia. Aga kui te algul kirjutate 2 kümnendikku, ega sellest midagi halba ei juhtu, aga ikkagi tuleb taandada, nii et siis kolm astmes 1 viiendik. Ja viimases ülesandes näete, miinusmärk on jällegi pandud siia eksitamiseks. Aga see miinusmärk jääb lihtsalt siia ette ja tuleb 4 astmes 1 neljandik. Nii et olemegi selle ülesande saanud siis tehtud. Ja kui te saite kõik õigesti ja saite kõigest aru, siis on väga hästi. Ja kui nüüd veel aru ei saanud, siis peate seda videot lihtsalt korra veel vaatama või võtate siis õpiku appi. Nüüd juhul, kui meil on murruline astendaja ja näete, veel on miinusmärk ka, et siis tekib omaette küsimus, mis siis saab. Aga negatiivse astendaja definitsiooni me ju teame. A astmes miinus m on 1 jagatud A astmes m-iga, näete, see on see negatiivse astendaja definitsioon meil. Ja loomulikult seda sama seos me tegelikult kasutame ka nüüd. Nii et tuleb siis, näete, 1 jagatud A astmes M jagatud N-iga. Ja kui me selle astenda kirjutame nüüd juurena loomulikult, siis saame vastuse juurena.
Vaatame mõningaid harjutusi. Kaks astmes miinus üks kolmandik, loomulikult on see siis üks jagatud. Kaks astmes üks kolmandik. Ehk siis üks jagatud. Ja kaks astmes üks kolmandik on siis kuupjuur kahest. Kolm astmes miinus kolm neljandikku teeme täpselt samamoodi nagu eelmise ülesande korral, näete. Et üks jagatud ja siis tuleb murrujoon alla kolm astmes kolm neljandikku. Ehk siis üks jagatud neljas juur kolme kuubist ehk siis neljas juur arvust 27. Leiame, millega on 0,2 astmes miinus 0,5 võrdne. Näete, nüüd on kümnend murd kõigepealt ja siis astmnäites on samuti kümnend murd, aga pealekauba veel negatiivne. Nii et näete, nüüd on siis tööd päris palju. Kirjutame selle 0,5 siis ühe kahendikuna. Tegelikult võiks selle sammuga vahele jätta, aga las ta praegu olla. Ja tuleb siis 1 jagatud 0,2 ja astme näiteks tuleb siis 0,5 ehk 1 kahendik. Ja tulemuseks on siis 1 jagatud ruutjuur 0,2. Nii et vaatame veel korra siis näete üle. Loomulikult võib ka teha niiviisi, et 0,2 asendame ühe viiendikuga ja saame selle sama ülesande lahendada natuke teistmoodi. Nüüd teeme ühe väikese pausi. Teil on siin näete kaks arvutusülesannet. Olge head, püüdke need nüüd ilma arvutit ära teha. Ja siis, kui olete valmis saanud, siis vaatame üle, kas saite õige vastuse kätte. Nii et pange arvuti pausi peale ja asuge usinasti lahendama. Nüüd peaks paus ka läbi olema ja olete oma vastused kätte saanud, hakkame kontrollima. 27 astmes 2 kolmandikku on siis kuupjuur 27 ruudust. 16 astmes 1 neljandik on neljas juur 16. Edasi loomulikult miinusmärk tuleb, kolme ruut on 9. Siin probleeme ilmselt ei tekkinud. Ja 32 astmes 0,2, kus on siis 32 astmes 1 viiendik, ehk siis viies juur 32. Mõningate juurte väärtusi loomulikult on väga hea peast teada. See hõlbustab meil siis arvutustööd. Aga hakkame vaatama. Võtame kuupjuure 27, see on 3 ja 3 läheb ruutu, nii tulemuseks saame 9. Neljas juur 16 on ilmselt 2, sest 2 astmes 4 on 16, nii et pluss 2. Nüüd lahutame 9. Ja viies juur 32
kui te nüüd natukene mõtlete, siis ilmselt ka mõtlesite juba välja selle, et tegemist on siis arvuga 2, nii et vastuseks on teil 2 ja näete, 9 koonduvad ja arvud 2 ka koonduvad, nii et tulemuseks saame siis 2 miinus 2 ehk 0. Nii et tööd kui palju ja tulemuseks 0. Ei ole just eriti kadestamisväärne lugu. Teine ülesanne on natukene nüüd keerulisem. Kõigepealt näete negatiivne astme näitaja ja üsna ebameeldiv murd. Kirjutame siis kõigepealt positiivse astme näitaja abil 0,027 astmes 1 kolmandik. 1 kuuendik astmes miinus 2. Siin kasutame negatiivse asendaja valemit. Loomulikult saame 6 ruudu siit. 16 astmes 3 neljandikku. Tuleb siis neljas juur 16 kuubist. Ja lahutame siis 3 astmes miinus 1 ehk 1 kolmandikku. Seal tuleb siis negatiivse astme näitaja valemi järgi. 5,5 astmes 0 annab meile 1, nii et lõppu tuleb siis plus 1. Nüüd 1 jagatud 0,027 astmes 1 kolmandik, see on siis 27 tuhandikku. Näete, seda kuup juur 0,027 ehk 27 tuhandikust. Kuue ruut loomulikult 36, neljas juur 16, seda juba eelmise ülesande korral kasutasime, 2 ja 2 kuup on 8. Ja nüüd ühest lahutame ära siis 1 kolmandiku, nii et jääb alles 2 kolmandiku. Ja nüüd ainuke mure koht on veel siis 1 jagatud kuupjuur 0,027-ga. Kuupjuur 0,027-st, seda on võimalik ka taskuarvutiga välja arvutada. Aga võib ka peast mõelda, sest mõtleme, et missugus arvu kuup on 27. Aga teeme selle arvutuse siin eraldi ära veel, vaadake. Näete, 27 tuhandikku. Kuupjuur 27-st on 3. Ja kuupjuur tuhandest on 10, sest 10 kuup on 1000, nii et saame siis 30 ehk 0,3. Aga ilmselt meil seda 0,3 ei ole eriti tark siin kasutada. Nii et 10 kolmandikku las olla. Kuna näete, seal oli ju pöördarv 1 jagatud, eks ole, 30-ga on 10 kolmandikku. Ja nüüd me saame selle arvutamise tulemuse väga kiiresti kätte. Nii et kui me selle arvutuse lõpetame, siis oleme ka ühtlasi meie tänase videotunni lõpetanud.